mwese nabizi ko arimo mufunga bari kuzabona n'amakorali za tuposizi za hiringi za gisubizo uzazibona rero dufite ane tariki 20 bizaca ku tuti tubi akirikene Diane bizaca ubwo ako kari keza kwa tukavuge cyane ngo abadukurikirana ngo bakuzakujyana kabisa kandi turabakunda natwe iyo mu nandi cyane yari yabo muziko yagiye Uganda twakora cyane mu biganiro n'Irene yego ariko ndatabaza yego bavuga muzi n'ishita namuzi muzi cyane ku ma concert cyane no kumbogoza ariko no kumbogoza barasohoye byane yabivuze ko ndavizambiya sinzi uko hasa tamamu bayo badapfa bacu bose dore nguyu umwe hano ari mu gitaramo tari Zambia none uku impamvu tuzatunezerwa nuko iyo dutaramye ndahindukira nkareba Karinda kanezerwa umutima kanezerwa Karinda twararanye ndaranirwa kunezerwa gute none usenga Imana iriya barambwiye ngo haba amahewa kandi hari ibibuga bitambanye jewe uzosohoka Zambia kinzira Mozambique ko murumva barambwiye ngo haba bitangaza haba usenga reka twamere Imana masitane batabika abantu Imana ku cyane dufite umukutano iminsi 3 uzabera Kanombe ku rusengero bita ENL Kanombe ariko umuntu wizwe ni Bishop Muzuri rero mwese kwese n'ibyahise turi kugabura buriya turupromises igisubizo araro inkono n'imwe ni Yesu tuba dutekera abantu bakamurya bakamwumva rero natwe twatetse ko birafurira Kanombe iyi weekend ku wa gatanu ku wa gatandatu no ku cyumweru haje abantu 200 abavuga 200 abacuranzi 30 amakorali 40 mwese muzoze muze mwumva Imana ibamugisha yewe sinari kubivuga bihabanye n'ibyo bikavuze ku cyumweru niho ku wa gatanu ku wa gatandatu ku cyumweru muzaze tuje gushigikira kiriki agize neza kiri ugize neza kudutumira hanyuma basi sasa wanasema nyamara twakimuzeye wacu aposa gasi tumwake n'amashimeshi Bwana sifi. Usogeza tuwakwakili. Bakushimiye inshuti ya bose. Ndabizi. Uku ibifura tuvuga hano hanze ni box z'abantu. Turaziranye. Turakukundiriya twarakwiriye. Bishimire rero Rwanda urugoroba twatugutegereje. Imana umugisha. Bitewe kumva icyo mutugaburira. Jina lake bariki
Bari,
Bwana sifiwe. vikwazo vimote, lakini ninaye Mwokozi aliyenifia. Whoa!
Haleluya. Haleluya. Bandiba. Na watije.